Ladies and gentlemen, it's your boy Ten Kobo, AKA I'm the only romantic man in my village. The biggest village in the Gambia. Please search or Google. Ladies and gentlemen, bii ali be a je la na kibaaroo to, Paabi, meŋ bota keebaa ti, keebaa laa la. Sanji 73 keebaa, ate le taata wuloo kono deemoo la, ndeysaan, kabiriŋ a ye a la suboo faa, kabiriŋ a ye a la suboo yankaŋ doroŋ. A ye a la kidoo tu bantoo to. Kidoo ɲiŋ naata dindiŋo, a si ka a ɲoŋ dindiŋo faa la. M be a fo la wo ɲaama le. Niŋ wo fanaŋ bota jee, ali be a je la fanaŋ kono ko, Ten Kobo, a nandimmaa, i ye a la sunsoo jani Basse tundoo kaŋ, meŋ ye a jani m maŋ wo fanaŋ loŋ, ali be wo video fanaŋ je la jaŋ ne. Inshallah. Ɲiŋ lemu kacaalu ti bii meŋ ye a loŋ ne ko, n lafita kacaa la le ɲiŋ fandaalu meŋ na. So therefore, if you are new member in this platform, do all your effort and subscribe in this channel, please. So therefore, don't forget, it's your boy Ten Kobo. Ladies and gentlemen, ɲiŋ lemu kirisatoolu ti, meŋ ye a loŋ ne ko bii n lafita kacaa la le meŋ na. Ali kana ɲina hani kabii de. Ali subscribe maŋ ŋa bori, ite meŋ ye a loŋ ne ko i maŋ subscribe right now. Ali ŋa taa TikTok fanaŋ, m be kaabakuwolu soto la jee le, and then m be kuu jamaa soto la jee le, meŋ ye a loŋ ne ko a la na siiriŋ mu. Woto hani kabii de, m be ali Facebook o to, m be ali dinkiraalu bee to. So therefore, again, don't forget to subscribe in this channel. Ten Kobo la maamaŋ ka saajaŋ baake, baake, baake le faŋ. More than TikTok. Some people, they say that Ten Kobo buka TikTok, la, la, la. Yeah, TikTok, n ka naa jee le sometimes. Some people also, when they need me, n ka taa live, you know, with them. Just like kunuŋ, n niŋ Ziggy le bota la kunuŋ. So, aniŋ Mariama niŋ Ansu. So, therefore, again, so, i buka a loŋ. So, therefore, and an ŋa duŋ ɲiŋ kacaa kono foloo, kacaa meŋ ye a loŋ ne ko, ɲiŋ Paabi, a la kidoo ye muŋ dookuu le ke. So, ali m batu ŋa kirisatoo karaa le. Obi-Wan, saayiŋ i si stand by, ŋa Jamfa TV la domandiŋ. Ŋa dookuwo start. Polisoo le be post. Because n ka a je ko ɲiŋ kuwo boyita, moo bee le ka i taa fo. So, therefore, ntelu ka taa biriŋ na dookuulaalu fanaŋ na uniform tiyolu fanaŋ le buloo kono, niŋ i ka dookuwo ke, ka taa ko maata wo ɲaama le. Yeah. So, ali ŋa taa kirisatoo karaa silaŋ meŋ be safeeriŋ. Abdou Njie, ɲiŋ Abdou Njie mu moo le ti meŋ ye a loŋ ne ko a be sanji 73. You understand? Bari ɲiŋ Abdou Njie, a maŋ naa daa wo la de. I ko a naata ke dannoo le fanaŋ ti. Kabiriŋ a taata, a ka danniyaa ke wuloo kono, a taata Lamin Babylon. So, a ye suboo naati naŋ puru ka taa a la marsandisoo waafu. I ye a je, ka taa waafu a la kiliyanoolu ma. I ye a je. So, ɲiŋ Lamin Njie, a naata danna kidoo ɲiŋ, a naata fo ɲiŋ dulaa to, bari ɲiŋ a la ɲiŋ kesoo, i ko kesoo be a kono le, kidoo ɲiŋ. I ye a je, so a kesoo ɲiŋ tu jee, a taata duŋ ka taa a la kiliyanoolu nooma koridaa kono, puru ka taa a la suboo waafu. I ye a je, a la kiliyanoolu ma. Ok. Ate naata a la kidoo muta, a ye wo tu banta le, wo be sosoriŋ kesoo la. I ye a faamu le? Yoo, saayiŋ Lamin Njie naata waatoo domandiŋ soto jee, tumaa meŋ na kacaa be a niŋ a la moolu teema, a la kiliyanoolu teema. I ye a je. So, boo ɲiŋ dindiŋo naata kidoo taa, sanji 10 dindiŋo, kambandiŋo. A naata ɲiŋ kidoo laa, Lamin Njie kidoo meŋ ti komu. I ye a je. So, dindiŋo ye ɲuŋ a la, ɲiŋ sanji 10 dindiŋo. Kabiriŋ a ye ɲiŋ kidoo laa, a naata cokoroo ɲiŋ muta. A ye kidoo fayi. Wo taata beŋ sunkutundiŋo ma, sanji 13 sunkutundiŋo. A maŋ naa tu, a naata baŋ. Saa naata suŋ wo le la. Polisoolu la kisikisiroo be ɲiŋ to, and still now they are doing their job. I ye a faamu le? So, therefore, ɲiŋ naata jiibee, baawo ŋa masiŋ fanaŋ je le, puru n faataa la, n faataa maŋ ke ana sila donno, kidoo be sembe la. I ye a loŋ ɲiŋ jamaa jamaa i ka wo fanaŋ soto le, bori feŋ ka tara i bulu le. Baawo ɲiŋ hani meŋ ɲaati ɲiŋ maŋ ke fondinkee ti, ɲiŋ mu keebaa ti de. Ke, hani sanji 15 bii maŋ ke dindiŋ ti de, sanji 15 maŋ ke dindiŋ ti de. Understand? So, fondinkeelu si baŋ maŋ ɲiŋ diki ɲakandiŋ ke noo, ɲiŋ ntolu ke noo la. So, fo i ye bori feŋo le ɲiniŋ. Baawo i la meccoolu loŋ ɲiŋ ti. Bari foloo, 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 ŋa a la kidoo be lansindiŋ. Haa. Ŋa a je kidoo be lansindiŋ ne. But saayiŋ, ali ŋa taa ɲiŋ dookuwo, tuma la meŋ na a ye kidoo fili bantoo to, masiŋo fo a taa loŋ, fo a taa teŋ, maŋ feŋ loŋ, bari nte ko n na jiki fee, a la masiŋo le mu, a ye kidoo sembendi a bala, a dunta puru ka taa a niŋ a la kiliyaanoolu ye taa sumu. Niŋ i benta doroŋ, a ye a la diifeŋo dii i la. Kacaa naata Munding tara domandiŋ, parce que dindiŋo fanaŋ naata duŋ kesoo la, a ye a ɲiŋ dindiŋo faa. Saayiŋ, m be muŋ ne fo la ɲiŋ joo to saayiŋ? I ye a loŋ ɲiŋ doŋo tambita le saayiŋ. Bari a tambita ɲaamiŋ fo ŋa domandiŋ maa je. Bari saayiŋ meŋ bi naa la saayiŋ, ali ŋa wo ɲaa sii baŋ. I think a kumaayaata wo ɲaama le. Moo wo moo niŋ i ye a loŋ ne ko kidoo le be i buloo kono, walla dannoo le mu i ti, walla a be i la koridaa le kono, puru ka suulu kanta a la, ali a make sure ali be kidoolu set la ɲaamiŋ, niŋ kidoo ɲiŋ buka set, ali kidoo ɲiŋ koloŋ, a niŋ kese te. Ali kidoo ɲiŋ taa, ali ye a koloŋ, a niŋ kese kana tari. In case of incasitive, fo dindiŋ si fo i kooma baŋ, walla fo feŋ si fili i ma baŋ, doo si a je noo le baŋ, walla fo kuu kundiŋ ke, anduŋ kesoo ɲiŋ fanaŋ a ɲanta ka garde le kendeke. So ali kidoolu kenseŋolu landi. Hani a tara ite be a kaŋ daa, i maŋ a miira fo a be feŋ ke kaŋ jee le. Ali ka ke kidoolu set walla kidoolu sosoriŋ bandiŋ be laariŋ. Emergency si naa noo at any time. Ɲiŋ maŋ a miira ɲaakoroo si faa, a be mee la ɲiŋ dulaa to faŋ. Ka taa doroŋ, baawo kiliyaanolu le be i teema doroŋ, suboo fende, suboo fende, jolli ɲaata la, pa, pa, pa. Ok, fine, ɲiŋ naata ŋa a dii la, taa, fenke a loŋ. So, a maŋ a la miira fanaŋ, comme ko haa moo fanaŋ si n taa, because ɲiŋ fanaŋ, hani i ye a jiibee, i be a loŋ comme ko ɲiŋ, alifaa le mu ɲiŋ ti. I ye a je. Bari a la miiroo saayiŋ a maŋ taa ɲiŋ kaŋ comme ko ɲiŋ, a ɲiŋ meŋ tu kooma teŋ, moo si moo faa noo ɲiŋ na le. Bari bii saayiŋ ɲiŋ be condition jumaa le kono bii? Bari ate ye kidoo londi, a ye kidoo niŋ jooraŋ jawoo londi, because kidoo be sosoriŋ ne, dindiŋo futata doroŋ, a ye korobocoo maa. Kabiriŋ a ye korobocoo maa doroŋ, taras, ali bee ali muŋ korobocoo ti. Ali ka boroo meŋ ke, niŋ moo ye kidoo tii i la teŋ, kana sila de, bari a la ɲiŋ, niŋ a ye ɲiŋ dundi teŋ, a ye ɲiŋ saba naŋ. Run wo. If you don't run, ha, ay, ay, ay. Kono niŋ a ye, I will shoot you, I will shoot you, kana kuu dampo. Bari niŋ a ye korobocoo taa a dundi teŋ. If you don't run, run, run for your life. No problem. Yes. So, dindiŋo maŋ a loŋ, because kidoo haa tara i maŋ a diki, ɲaa bula, i be a loŋ, i ɲaa be TikTok la daa, i be a taras. A ye wo taras, sokono moolu ka ɲiŋ filimoolu faŋ jiibee, sanji 10 dindiŋolu si laŋ. Dindiŋolu saayiŋ wo noŋ ka diyaa baake de. Ɲiŋ filimoolu meŋ ka tara jiibee kaŋ teŋ. Freestyle olu, highlights olu, mobile olu kono, dulaalu to, taariŋ taariŋ. American filimoolu be jamaa jala, Jackie Chan, Jackie Lin, Commando. Dindiŋolu ɲaamoo be la teŋ, kabi be dooriŋ. So, ka no ɲaa si, ŋa meŋ je baabaa la buŋ kono, walla ŋa meŋ je naa la buŋ kono. So, a niŋ ka mulu, so, a fele a ka daŋ karaw. Bari ate maŋ ka fo a ye tara le ke faŋo. Fo ko taw, a tara wandi dindiŋo niyo bo. Keebaa meŋ fanaŋ ye kidoo londi, ate fanaŋ ye kidoo niŋ kidoo soso kaŋ, a ye wo tu looriŋ. A maŋ kidoo koloŋ, tous tafas. Anduŋ noo kidoo faŋ, faanoo fanaŋ ka duŋ a la dimbaa le fanaŋ kaŋ ne baŋ, who knows. Faanoo kidoo fanaŋ ka duŋ a la dimbaa le kaŋ ne baŋ, who knows. A ka taa fo faanoo kuwaa ko kidoo faŋ taa la, a ko landa a la buŋ kono baŋ, who knows. Ɲiŋ bee be kuwo le meŋ ne ko a maŋ safu teŋ. I ka ɲiŋ jooraŋ jawu baa taa, i ka a landi. I ka taa i kuŋo ti. Walla i ka ɲiŋ jooraŋ baa taa, i ka a landi, i ka a niŋ kesoo tu. A maŋ koyi. A feŋ ti bii, n je bii, innocent girl. Ka a faa faa la wo ɲaa. Bituŋ so, too ɲiŋ bituŋ so tu moolu bulu jee. Because baawo niŋ police be a kaŋ, well, I think that they know their job and then they know also what they will do. So, bari ɲiŋ mu kuu baa le ti, wo le ye a tinna dindiŋolu, you know, ɲaaje ɲiŋ be a bulu la fo ɲiŋ coko koronteŋ. A be ɲiŋ maa la. Nte, I believe that, I strongly believe that dookee ka filimoolu jiibee le. Bari a maŋ a la meŋ ke, because this is innocent child. Ɲiŋ mu dindiŋ baa le ti, sanji 10. Understand? Hani sanji 15 dindiŋolu soko sanji 10. Dindiŋolu ti, no kelong. Understand? So, ɲiŋ ne mu 12 ti. Anga, a balafaa warata baake. So, therefore, ali ŋ si video doo fanaŋ jiibee naŋ. Video meŋ ye a loŋ ko, Tajirentuŋ ɲiŋ tawunteyalaalu, bandiyoolu, moo kuruŋ, I don't know, name them. Ka taa wandi musoo la dulaa to, ka a la sunsoo taa ka a jani. With fo a be kendeyaariŋ, fo a te kendeyaariŋ, actually, m maŋ feŋ loŋ jee. Bari niŋ a be normal liŋ fanaŋ, ɲiŋ te a wati la. Hani a maŋ kendeyaa, ɲiŋ te a wati la, soko niŋ a be kendeyaariŋ. So, bari ali ŋa sunsoo ɲiŋ jiibee foloo, daameŋ jani. Aniŋ moolu be kumakaŋ toŋ kaŋ ɲaadii le. Aniŋ m be muŋ yaamari dii la moolu la. Ali ŋa ɲiŋ sunsoo jiibee. Au vivant, maakoyi ɲiŋ sama, ɲiŋ baliŋo to foloo, ŋa ɲiŋ jiibee baŋ. Daameŋ jani, ŋa wo short video jiibee. Après ŋa bula naŋ. With due respect. Ɲiŋ te feŋ, ate feŋ feŋ ne tiɲaa la ite la. Moo la samaa bataa bee, i ye a bee ke a ye kensandi. Bari Ala wo Mansa Baa, God is seeing everything. See? Yeah. Just look at this. Ite maŋ a loŋ, bari Ala ye a loŋ ne. Ala ye a maarii loŋ ne, fo woto. M belu ɲaa ye a je ɲoo la. Ɲiŋ mu Nandiŋ konoto le ti. N ko Nandiŋ tuma doo moolu si a fo maybe fo i ye to duŋ GTO, i Nandiŋ konoto. Nandiŋ konoto loŋ. Konoto, konoto loŋ. Yes. Foloo, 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 meŋ ye tiɲaaroo ke, m maŋ a loŋ. Because ɲiŋ keta waati jumaa le, according to jamaa feŋ baa be meŋ fo quartier fayoo soomoo, ɲiŋ keta. Quartier fayoo luŋ meŋ na, on the 24th, a soomoo keta on the 20, sorry, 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 I beg your pardon. Quartier fayita on the 4th le, on the 5th loŋ sunsoo janita. Bari ɲiŋ kumoo boyita bii, moolu la kumoolu ka siyaa le. Bari alhamdulillah, ŋa Ala tentu, baawo Nandiŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye patience soto baake, a naata Ala la fanaŋ na, a ye a dunoo bee sika, a ye a dii Ala la. Tuma meŋ na sunsoo meŋ be ɲiŋ alihaaloo meŋ to teŋ, anduŋ baliŋ jamaa le be fankaa to jee. Sunsu jamaa le looroo maafaŋo to jee. Taakaalu be jee le, joŋolu be jee le, ɲaamoolu be dulaa jamaa le to. Bari i naata ɲaamo jaaroolu bee joo i ye, i ye wuloolu bee joo i ye, sunsoolu bee joo i ye, fo ka naa tara sunsoo to ko jani. Saayiŋ jumaa loŋ ɲiŋ ti? Ate maŋ a loŋ, nte maŋ a loŋ. Wo ye a loŋ ne. Ala ye a loŋ ne. A ko dammaŋ, wo ye a wasa le. Yoo, fine. Bari kumalaa doolu be kumoo taa la, i be a yelemandi la. Haa, ɲiŋ mu NPP nkoolu le ti, tuma doo maybe probably fo a si ke noo UDP nkoolu ti. You understand me? Please. M be wo kumalaalu m be ali daani la. Stop bringing politics in my family. Stop bringing politics in my family. You understand? Stop bringing politics in my family. Ntelu la bundaa la, there is no officer in ntelu la bundaa la, no officer te jee. Moo te jee meŋ ye a loŋ ko a kari course le, a ko n ka taa office le, ntelu la bundaa la wo te jee. Ntelu wuluuta wo le kono, ntelu ka daboo le loŋ, aniŋ daabaa, aniŋ faloo niŋ sareetoo. Ntelu baluuta ɲiŋ ne kono, m minta ɲiŋ ne kono. Ntelu maŋ office loŋ, m maŋ a loŋ office be naŋ be ɲaa wo ɲaandiŋ ne. So please, stop bringing politics in our family. Meeroo la baniŋo janita, a ka a dii Ala la. Ate maŋ a loŋ, bari Ala ye meŋ loŋ, wasita. Bari kofoolaalu be kumoolu siyandi la. Bii ŋa kumoo meŋ moyi ɲiŋ na kewo aniŋ bii teema, a sara buuro faati le. M buka kuma jamaa le moyi, m be na time taa kaŋ, media di ko i taata jee le, fine, media la right loŋ, ka futa, ka dulaa taa, ka a yitandi, puru meŋ be ɲiŋ kuwo kooma, puru n si a je ɲaameŋ. I like it. Wo is fine. Bari, silaŋ, niŋ a tara comme ko ali ɲaa ye dulaa je, walla ali hamoo niŋ kumu, ali a ke stop asking so many things. Ali be kumoo taa la ka a fayi moolu daa kono, ka kuma fo a maŋ ɲaŋ na ka mennu fo. Ali wo stop. Nte duŋ ŋa kiilaa doo taa ŋa meŋ fitandi a ma, ŋa a fo a ye le. N ko a ye ko, kana soŋ media ɲaa ye duu i la jaŋ. Kana soŋ media ye naa i ye kuma taa i ye a bo i daa kono, i maŋ ɲaŋ na meŋ fo la fo a ye taa fo i bulu baawo mu kuu loŋ. Ɲiŋ kuwo be soto doroŋ, moo be ka dulaa soto ɲaameŋ daameŋ taa la, a ye wo kuntu, a ye taa a ye wo doolu daa against. Baawo bii ŋa a loŋ Gambia alihaaloo ɲaameŋ bii. Paci. Politikoo dulaa be tiɲaa, a dunta dulaa bee to, a ye dulaa bee tiɲaa. So therefore, ali, n maŋ bala ali la kuwo la, bari politikoo, ntelu be baluu kaŋ ne, Loi Darboe maŋ bo a kalama. Ntelu be baluu kaŋ ne, Adama Barrow maŋ bo a kalama. You understand ne? Anduŋ i te bo la a kalama fanaŋ, hani a tara ɲinnu bee keta ɲaa wo ɲaandiŋ, i te bo la a kalama. You understand? A koleyaata, a diyaata baŋ, a be kuuliŋ ne. So stop bringing politics in our family. Niŋ meŋ be action meŋ taa la, action ɲiŋ taa. But don't take action because of this case. Like this and this and this and this. No. You understand? Like this and this and this and. So, nte a kore ɲaŋ, we will go without you, with you or without you. You understand? I mean, I don't know how to say this word, you know. A difficult ɲaŋ, a kere ɲaŋ doroŋ, nte be taa la le. So, m maŋ a loŋ m be taa ɲaadi, how m be taa la le. But a kana kuwolu sembendi, comme ko misaali haa, ɲiŋ mu NPP nkoolu ti, so UDP nkoolu taa sene kiriba. C'est alors, so, ali wo ɲoko ɲoko ɲaa kuwo taa, ali tu. Ɲaa jiibee, ntelu la side faŋo to, NPP niŋ UDP, i ɲoota meŋ na, a daŋ dooyaata. Fo nte na n dimmaa duŋ, fo duŋ be muŋ role le play kaŋ NPP ye, hani fo a be jele la ko ite dammaa, fo ate dammaa le mu NPP nkoo ti jee. Niŋ i be taata sunsuta i be a jele la, ali sabari. Ko kabiriŋ nte maŋ kumakaŋ moyi, ŋa moo doolu ɲininkaa ko fo nte na n diŋ be muŋ role le play kaŋ NPP ye. Woto, ali bo politikoo to la ka yanka yanka moolu ye. Anduŋ a ka maa fo bii, a maŋ a fo saama. Niŋ moolu be kuu taa la, i be a faramfansi la i faŋ ye doroŋ, i be a farabaŋ i faŋ ye doroŋ, wo mu ali la haajoo niŋ ali la kunna miiroolu ti. Kuu wo kuu niŋ a boyita bii fo ali ye politikoo daa bula jee. Anduŋ niŋ ŋa media sanaŋ na suwo kono, i be diyaamu kaŋ jee ko haa, i be ɲiŋ kuu taa, i be a ɲakati ɲakati la i faŋ ye jee teŋ. Haa. Haa. Loŋ kalaŋ kali. So, ali ali daa le bondi jee. Ali ali daa de bondi in my family. Nte ŋa a fo ali ɲaameŋ, ntelu maŋ jiki mansakundaa la, anduŋ n te jiki la mansakundaa la, ntelu la moo maŋ tara mansakundaa dookuwo la. We believe wuloo kono, we believe faloo, we believe sareetoo, we believe teeraŋ, we believe daboo. Ntelu baluuta ɲiŋ ne kono. Understand me? N na tiyo niŋ ŋa a fenke, niŋ mansa ye a safoo, niŋ a maŋ a safoo a fili jee. Ntelu ka baluu ɲoo la, ɲoo to ɲoo, ka ɲoo sene le fo ŋa a loŋ ka ɲaameŋ. Niŋ i maŋ tiyo saŋ ɲoo bi jee le. You understand me? So ntelu maŋ nothing about government. Anduŋ n maŋ nothing about politics. N maŋ ke politique ti, n maŋ ke politicien ti. Anduŋ n te ke la ɲiŋ bee ti fanaŋ, niŋ a diyaata Mansa Tallaa ye. Ɲiŋ waatoo siita doroŋ, n ɲanta feŋ na meŋ ŋa a fo a ye. Banta, finished. So, ali ali daa bondi ɲoo kono, ɲoo kono siwa. Niŋ ali maŋ ɲiŋ kuwo stop, parce que kuu kewaloo ke la de. Kuu kewaloo, a be ke la de. Anduŋ, I'm saying my own. So therefore, niŋ ali be a naafikiyaa niŋ a la fenke siifaa la jee, a la fenke jee. Ali ɲoo kono, ɲoo kono be jee, ali a fili jee. Niŋ ali ye politique wala hami kono jee, ali be a naŋ jee. Muso bele, I'm serious. So, ɲiŋ ne mu kumoolu meŋ ye a loŋ ko n si meŋ fo noo ali ye noo. Yeah, so, niŋ ali be meŋ a koyi ka koyi comme ko do haa, yes. Meeroo samaa koleyaata, samaa diminta wo ye. Ndeysaan. So, a la meeroo fenko janta. Niŋ ali be a maakoo la, ali a maakoo la. Yes. Doo fana ko jaŋ ko haa. I ye a loŋ kuu doo bi jee n te a fo noo la jaŋ hankay, no. So, therefore, ŋa kuu ɲaŋ moyi. I receive so many audios. I receive so many, you know, nonsense words. You understand? So, ali ka ali faŋ ke helper ti jee, ali dirimoo moolu teŋ, ɲiŋ feŋ feŋ na, ali a bee gaa la, ali a fo ko haa, doolu be tooɲinoo la teŋ, ko haa, ko nte ŋa ke na fo teŋ, ali faata ali la too la. Daa wo la, niŋ ŋa ɲiŋ tuwaa kaŋ fo ali jaŋ. Ali be a loŋ na kiriŋ. Haa, ko. Anyway, a kuu le na, n ko de faamu into, billahi, n ko de faamu into, a si ke naa di. Because ko ɲaa stop. A stop. Bii moo buka moo maakoyi Ala niŋ kiilaa kamma. Fo nte maŋ atelu loŋ jaŋ. Ko ali faŋ ke comme ko ali be moo faasaa kaŋ teŋ ne. Ali bo kuwo le aniŋ politique wa. Ali maŋ politique wo na xam ka bo na ke. Ali bo na kuu taa le jee. Kuu taa le jee. Ali a fili jee. Niŋ ali fo ali a fili jee faŋ. Nte ŋa a fo ali a fili jee. You understand? So nte maŋ kori nandi nandi to kori la fanaŋ. Ala moo loŋ so faale jee. Ali be toodiyaa ɲinoo la taatu la do. Ali be faale. So de ye a fo ɲiŋ na kumoo to. Ɲiŋ dimi na tuma fara ka dimi. Maŋ lafi ka kumoo doo fo jaŋ doroŋ because jaŋ platform ti. Maŋ lafi ka kumoo doo, but there are so many nonsense words meŋ ye a loŋ ko i floating, no? Understand ne? So therefore maŋ lafi ka n daa duŋ kuu siifaa kono. Understand ne? So with due respect. So ali a stop. I better ali a stop completely. Maŋ suula moo la, nte baluu kaŋ na kabiriŋ maatelu bee loŋ. Saayiŋ m be baluu fanaŋ kaŋ ɲiŋ ka tous. Tous. Wala moolu dahandi moo jaŋ, jaŋ ko jaŋ. Ali be a naafikiyaa la jee teŋ ne kiliba. So therefore, wo le na kumoo ti, so n si meŋ soto noo, n si meŋ fo ali ye noo. Yoo, paa bi ɲiŋ fanaŋ kotenke, and then, kuu le meŋ ye a loŋ ko, aniŋ mennu fanaŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ situation siifaa kaŋ, ali si ali hakiloo tu baake. I de keta paa bi, i maŋ ke paa bi ti baŋ. Kidoo feŋ be a jooraŋ jaw baŋ. Understand? Anduŋ kiloo doolu bi jee, wolu ka set le, doolu bi jee, wolu ka set. Ɲiŋ cartouche moo be a la ɲiŋ cartouche caadi le. Ɲiŋ ɲaa ke teŋ doroŋ pati, ɲanta meŋ dundi, a duŋ ɲaa keta baŋ, kuu labanta. Naa je, ŋa tiw fene ti jee. Understand? Wo niŋ a be jaabi taa le. So hani a tara a maŋ ke ɲiŋ dindiŋ faŋ ti, no, ɲiŋ maŋ safe teŋ in public faŋ. Kidoo faŋ niŋ a ka duŋ jee ti hanga. Understand? So ɲiŋ be kuu ti meŋ ye a loŋ ko, you know, a grave hanga. A je. So please, so ɲiŋ na kuwo ti, n si meŋ soto noo, n si meŋ fo ali ye noo. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadiŋ maalu, Mr. Ten Kobo, AKA I'm the only romantic man in my village. Naafikoolu, stay out of my family. Haasidoolu, please stay out of my family. Niŋ ali lafita maakoyiroo la, ali taa, ali lafita maakoyiroo la, maakoyiroo ali a ke. Bari kana ɲiŋ maakoyi siifaa, haasidiyaa, naafikiyaa, ɲokon ɲokon, naafikiyaa, billahi wa taala, niŋ ali maŋ ɲiŋ siifaa, m maŋ a siifoo bee la de. Ɲiŋ beroo hame, ɲiŋ beroo hame daa jaŋ, beroo te, haa. M be buŋ na ɲiŋ beroo faŋ taw. Thank you. Sapakara, sarakabar, sabarakarai, I ko mun cry. Sarakap, whatever. Please, please. Niŋ jii, i lafita ka muŋ ne fo? I don't say subscribe. Okay, thank you. Ii, kula yele jii suma miŋ foloo.